Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek basketball. Baya in kalifye lot round tournwa play-off oubyen knockout federasyon ki pe ranplas konpetisyon lig pour bann zonm. Dan rankont yer, Baya ti domin MBU Rockers pour kalifye semifinal. Ti en match kot Baya ti devan depi konmansman ziska lafen, e zot viktwar ti par 35 pwen. Baya an ver ti'n termin premye round lig dan trwazyenm pozisyon, tandis ki son oponan MBU Rockers sizyenm. MBU Rockers ti'n montre ki lo zot bon zour, zot kapab fer per nenport gro lekip, e kont Baya ti sa sans pour zot montre sa. Me byen boner ti bon konmansman pour sa lekip Baya ki ale pour pran lavans 6-0 avan ki Nancy i skor premye pour MBU Rockers, e sa ti deryer laliny 3 pwen. Me ti reste en premye 10 minit kot Baya ti sa lekip pli byen organize, e la zot pou reste devan toudilon. Dan sa premye kar, Dave Roslin ti skor 7 dan 32 pwen pour lekip Baya, tandis ki lot kote, MBU Rockers li ti skor 15 pwen. Dezyenm kar ti ekspekte en amelyorasyon dan kalite zwe MBU Rockers, me dek ki zot konmans mank basket fasil byen boner, ti evidan ki Baya ti pou reste lo kontrol sa match. A sak fwa ki MBU Rockers ti perdi posesyon, ti pinisyon pour zot, sa ti pe fer Baya reste byen devan lo pwen. Bann mouvman sa lekip an ver ti bon, ler zot defans i marse, ti annan bokou opsyon lo lekel pour skor zot bann basket, parey isi, ler Victor i manke, Baron ti la pour korize. Apre Baya ti annan zwer talante, Chris Bouchereau, ki ti reste en latet fermal pour MBU Rockers, si i pa ti lo bann penetrasyon, i ti bon osi lo 3 pwen. MBU Rockers ti absoliman bezwen tan mor pour aranz zot performans, lantrener Alcindor la ti konsernen ki son lekip ti bezwen skor. Kaptenn Nigel Sinon ti skor premye pwen son lekip lo en lanse fran dan sa dezyenm kar. E apre, sete lo son aksyon ki ti permet Henriette skor li osi. Sa ti lankourazman pour sa lekip an blan. La zot ti met en pti pe presyon lo Baya, me dek ki zot bann problenm parey turnovers ti retournen, zot ti ankor donn Baya lavantaz. Boniface i donn son lekip son 36yenm pwen, me apre sa, sa lekip an ver ti fer skor vin 38 lo 20. MBU Rockers ti kapab ferm en pti pe sa lekar, 22 lo 38, me pour zot ti reste en pli move kar an term skor basket, la ti selman 12 pwen dan sa dezyenm 10 minit zwe. Pour Baya ti en dezyenm kar kot Alain Baron ti skor 8 dan zot 24 pwen ki fer lafen sa premye lanmwatye, Baya ti annan lavantaz 19 pwen, 46 lo 27. Trwazyenm kar, bann difikilte MBU Rockers ti ankor la, apre fer skor vin 29-47, sa lekip an blan ti reste kole lo zot 29 pwen. Lot kote, Baya li ti skor 9 pwen konsekitiv pour fer skor ariv 56-47 e apre 58-47, de aksyon konsekitiv kot Bouchereau ti enplike. Sa lekip an ver, avek bokou plis opsyon dan zot offense, ti ale pour ouver lekar par 28 pwen, 58 lo 30, e avek skor ki ti'n konmans kit zot, MBU Rockers li pou esey rod enn de 3 pwen, menm si pour Nancy ti konte, me pour zot pa ti reste sa pli bon opsyon. Dan sa trwazyenm kar, Baya i bat son oponan 20 lo 15, lafen sa kar, zot ti annan lavantaz 24 pwen, 66-42. Pour Baya, en lizye deza lo laviktwar, donk ti en dernyen kar kot bann zwer lantrener Grégoire Scholastique ti annan zis pour gard sa lavantaz e donn lezot zwer sans zwe. Pour MBU Rockers, viktwar ti'n fini sap zot, donk ti sans fer zot meyer kar. Me domaz pour sa lekip MBU Rockers, ti reste zot pli move kar an term lakantite basket ki zot ti skor, selman 9. Jason Benstrong ti zot meyer skorer alafen avek 12 pwen. Baya, malgre fer sanzman, ti kapab gard zot dominasyon, ti en lot kar kot zot skor 20 pwen. Chris Bouchereau ti meyer skorer sa lekip avek 22 pwen dan viktwar 86-51. Letan ou get sa skor, ou kapab imazinen ki nou ti pe fer dan training. Well, nou'n travay dir, e sanmenm sa ki ou war sa rezilta ozordi. E sa i se premye letap, i annan ankor letap pour vini devan nou. Me sa i en premye match ki nou kapab dir nou pou gete kot nou ete. Akoz sa lot match ki upcoming, nou pe sipoze avek Beau Vallon, i en tim pli eksperyanse. So, nou bezwen lo nou top form pour nou kapab donn en bon spektak. Federasyon Lev Pwa pe entansifye son ledikasyon anver bann atlet an se ki konsern dopaz. Chairman Federasyon Robert Rose in dir apre ki in siny en dokiman avek Lazans Antidopaz Mondyal. E parey mon ti'n dir yer, zot in deza konmans preparasyon pour prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris. Lev pwa i enn sa spor ki a sak fwa ki zot al okenn konpetisyon aletranze, zot fer sir ki zot kit zot mark. Ankor, Robert Rose, ki'n ganny reelekte konman chairman sa federasyon, in dir ki seleksyon nasyonal in deza konmans zot bann sesyon lantrennman o serye, e sa i non selman an liny avek preparasyon Zwe de Zil, me osi pour lezot konpetisyon ki devan zot. Nou annan konpetisyon le 27 avril, savedir ankor dan de sanmdi ki pe vini, pour nou fer seleksyon final. E ler nou fini swazir seleksyon final, nou pral fer 2 mwan edmi training camp Thailand, si tou keksoz i al byen. E apre sa, manrmay pou retourn Sesel pour fer apepre en semenn, en semenn edmi, nou pou anbarke pour Zwe de Zil Moris. Well, nou preseleksyon, i pa vedir seleksyon final. Seleksyon i bezwen ganny swazir par nou bann kriter ek standar ki nou mete. E sa en keksoz mon bezwen fer byen kler. Seleksyon nasyonal i pou ganny swazir, wi, dan konpetisyon ki pe vini, se la ki nou pou anons lekip ki pou training camp. Konpare avek bann lannen oparavan, letan ki lekip ti kite pour al Zwe de Zil, ti annan serten restriksyon lo lakantite atlet ki zot ti deplas avek, sa fwa si keksoz pou diferan. Sa i par lefet ki kategori in sanze anba IWF, ki Federasyon Enternasyonal, ki fer lekip pou deplas avek 10 fiy ek 10 garson, e ki pou osi konpri trwa a kat zofisye. En lot keksoz enportan ki Msye Rose in koz lo la, i sitiasyon dopaz, kot la WADA i egzize ki bann atlet i fer konnen kote zot ete a nenport moman. Apartir sa lannen, ou konnen, i annan enportan ki Weightlifting Sesel, nou pe konsolid e fer sir ki atlet, akoz zot in fer en pledge lannen pase anba IWF, dan sistenm WADA, ki zot pe, tou dimoun ki dan sistenm ki pe fer weightlifting Sesel, zot in fer siny sa dokiman konmkwa zot pe zero tolerans avek drog, ki nou, nou pa siport okenn sa. E osi anba lalwa, avek nouvo konstitisyon ki nou pe al ganny next Wednesday ki pe ganny fer, nou pe ganny aprouv nou konstitisyon. E apre sa, konman ou konnen, weightlifting i ganny bokou kritik ek drog. Zot dir atlet i servi isi, atlet i servi laba. Be anba sistenm WADA, kot i annan en bann dokiman ki zot apel sa whereabouts, kot atlet i bezwen fer sir konnen kot ou ete. Akoz, de ki ou konmans ganny meday Lafrik, Federasyon Lafrik i konmans get ou ek en binok, Federasyon Enternasyonal i war ou, e pou swiv ou tou bann mouvman, e atlet i bezwen dir kote i ale. Par egzanp, en atlet i ganny meday lor Lafrik, i sorti isi, i al en vakans La Digue, 2 mwan, 1 mwan, i bezwen dir Federasyon Enternasyonal konmkwa ki i pe al laba. I fer sa atraver son federasyon, e nou bezwen konnen akoz pangar i al laba, si i ale i pe train, si i pa pe train lo vakans, tousala i enportan pour federasyon. Sistenm konmela, whereabouts, i bezwen konnen. Akoz i annan en saying ki pe dir, I lift clean, savedir ou bezwen clean dan ou bann lifts. Rose i osi annan lezot responsabilite enternasyonal, e la in dir ki i parmi bann kandida lo en lalis pour refri ki pou ganny selekte pour al sanpyonna mondyal ki pou fer an Novanm Thailand. Mon pe prepar tou mon bann dokiman akreditasyon, e pour mon gade si mon ganny swazir, osi mon pe met mon bann dokiman pare pour Olimpik lannen prosenn. La, ki nou pe fer apartir lannen ki'n pase, 2018, nou'n fer akreditasyon kat refri. Savedir nou le fer sir ki pandan Zwe de Zil, nou annan refri zonm ek madanm pour ed nou, ed Sesel, ed lekip, pour nou osi ganny reprezante lo sa platform. Nou prosen size i beach soccer. Federasyon in bouz de parmi son trwa match ki ti pou zwe Sanmdi pou aprezan zwe demen Vandredi kot Cable and Wireless Arena. Bann match dan kad tournwa tranzisyonnel dan Stars Group pou vwar premye match 5h30 kot Beach Boys pou rankontre Sorry e 6h45 MLUH pou zwenn Equator. Dan foutbol, dan match lig tranzisyonnel pou bann lekip premye divizyon an preparasyon pou nouvo sezon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan Saint Louis ki'n fer viktwar 4 gol lo 1 kont Northern Dynamo. Antretan, demen aksyon pou bann lekip premye divizyon i kontinyen avek rankont Foresters ki pou zwenn Saint Michel 5h30 lo Stad Linite. E dan lig trwazyenm divizyon, ozordi lo Stad Popiler, i annan Beau Vallon ki'n fer viktwar 3 gol lo 2 kont Boileau Boys. Ebyen, lo sa not, mon ariv a lafen Nouvel Spor pou ozordi. Ti en plezir pou avek ou. Mersi pour ki'n swiv.